Սիրելի Աստուծոյ ժողովուրդ, ինչպէ՞ս էք, կը ողջունեմ ձեզի, Աստուած օրհնէ ձեզի շատ-շատ։ Գիտէք, ատեններ դժուար է, որ քամերային առջեւ նստած եմ, առջեւս մէկը չի կայ, բայց գիտեմ, որ քամերային ետեւը շատ մարդ կայ դիտող եւ կը վարժուիս աս ամէն ինչին, մանաւանդ երբ որ գիտնաս ըրածդ շատ կարեւոր է եւ ես փառք կու տամ Տիրոջը այս ամէն հնարաւորութեան համար, որ ունինք, որպէսզի Աստուծոյ խօսքը տարածենք, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը զօրաւոր է կեանքեր փոխելու համար։ Բոլոր անոնք, որ բաց սիրտ ունին ընդունելու ատիկա։ Սիրելիներ, գիտէք, ես կ'ուզեմ մտածէք ասոր մասին։ Աստուծոյ խօսքը ունի զօրութիւն կեանքեր փոխելու։ Այսինքն, Աստուծոյ խօսքը ունի զօրութիւն քու կեանքդ փոխելու։ Եթէ քու սիրտդ բանաս միշտ Աստուծոյ խօսքին, ոչ թէ խօսողին, այլ Աստուծոյ խօսքին, որովհետեւ խօսքն է, որ ունի զօրութիւն փոխելու ամէն բան։ Ես չեմ գիտեր ինչ վիճակի մէջ է ձեր կեանքը, ուրտեղէն կը դիտէք ինծի հիմա չեմ գիտեր, ինչ ընթացքէ կ'անցնիք կոր չեմ գիտեր, բայց մէկ բան լաւ գիտեմ, որ Աստուած ամէն բան գիտէ, Աստուած ամէն բան կը տեսնէ, եւ այո, ճանչնալով այն Աստուծոյ, որ ես կը ծառայեմ, ինքը բարի, ողորմած եւ հաւատարիմ է, եւ իր անունն է Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի Աստուած։ Ինչո՞ւ ըսի, որ գիտեմ բարի, ողորմած եւ հաւատարիմ է, որովհետեւ բարի, ողորմած եւ հաւատարիմ, սիրով լեցուն սիրտ ունեցող մեր Աստուածը, ոչ թէ միայն սիրով լեցուն, այլ ինքն է սէրը, այն Աստուած երբեք անտարբեր չ'ըլլար քու հանդէպ, երբեք անտարբեր չ'ըլլար քու իրավիճակներուն մէջ, որովհետեւ շատ ժամանակ կը թուայ թէ մէկը չի տեսներ կոր, Աստուած ալ չի տեսներ կոր, կարծես աշխարհի մէջ մինակ մնացեր ես։ Աս խօսքը որու է չեմ գիտեր, բայց մէկու մըն է գիտեմ։ Քեզի կ'ուզեմ կոր ըսել, չէ, մեր բարի, ողորմած եւ հաւատարիմ, սիրով լեցուն Աստուածը ինքը կը տեսնէ, ինքը կը տեսնէ, ինքը գիտէ, ինքը կը խօսի եւ ես քեզի կ'ուզեմ ըսել, որ ինքը կը տեսնէ կոր ամէն բան, ամէն բան։ Եւ դուն ամօթով պիտի չմնաս, եթէ իրեն յանձնես, իրեն յանձնուիս, ամօթով պիտի չմնաս։ Որքան ալ կեանքը, անկարելիները ուզեն շրջապատել, երբեք ամօթով պիտի չմնաս։ Ես նախքան նստիմ հոստեղը խօսելու, ծառայելու, գիտցայ, որ մարգարէական խօսք պիտի խօսիմ, առանց գիտնալու շատերուդ, բայց Աստուծոյ Հոգին գիտեմ, որ շատ լաւ գիտէ ամէն բան, եւ աս խօսքը քեզի է, կ'ուզեմ վերցնես, կ'ուզեմ վերցնես, Աստուած կը տեսնէ կոր, Աստուած մինակ չէ ձգած քեզի, եւ կ'ուզեմ ապաւինիս իրեն, կ'ուզեմ յոյսդ իր վրայ դնես։ Եւ գիտես, ամէն ժամանակ իրավիճակները, անկարելիները կ'ուզեն հեռացնել մեզի Աստուծմէ, կ'ուզեն հիասթափեցնել մեզի, կ'ուզեն աս երգը բերել՝ «Ո՞ւր է Աստուած»։ Բայց ես քեզի բան մը ըսեմ, այս ժամանակներու մէջ աւելի Աստուծոյ փնտռէ, աւելի իր կամքը փնտռէ, աւելի իր խորհուրդները փնտռէ, ինչուները, ինչպէսները աւելի իր հետը փնտռէ, ոչ թէ իրենմէ երես դարձնելով, այլ իր հետը, իր հետը։ Եւ ես գիտեմ, որ դուն լսելով այս ամէնը, քու կեանքիդ մէջ փոփոխութիւն պիտի գայ, անպայման պիտի գայ, որովհետեւ Աստուած կը սիրէ քեզի շատ, Աստուած բարի է քու հանդէպ։ Գիտեմ չես զգար կոր, բայց կարեւոր չէ զգաս, ես քեզի ճշմարտութիւնը կը խօսիմ կոր։ Ամէն ինչ չէ, որ մենք կը զգանք, բայց կը խօսինք, որովհետեւ գիտենք։ Գիտենք, որովհետեւ կը ճանչնանք իր խօսքը, գիտենք, որովհետեւ կը վկայենք իր խօսքը, գիտենք, որովհետեւ կը ճաշակենք եւ կը վայելենք իր խօսքը։ Դուն ալ մէկը եղած ես, որ օրեր եղած է, վայելեր ես իրեն, վայելեր ես իր խօսքը, բայց հիմա կարծես այդ վայելքէն հեռու ես։ Բայց քու ներսդ վկայութիւն կայ, որ օր մը, օր մը, օր մը կար, որ դուն կը վկայես ատոր մասին, որ Աստուած քեզի հետ էր, Աստուած քեզի հետ է, Աստուծոյ խօսքը կենդանի է։ Եւ ես քեզի կ'ուզեմ կոր յիշեցնել, այն Աստուած, այն Աստուած, որ շատ բաներ ըրաւ, ինքը նոյն Աստուածն է, որ այսօր նորէն շատ բաներ ընէ։ Այն Աստուած, որ քեզի այցելեց իր ողորմութիւնով, այսօր ինքը նորէն իր ողորմութիւնով քեզի կ'այցելէ։ Եթէ սիրտդ շատ ցաւի մէջ է ըրած սխալներուդ համար, ես քեզի ըսեմ, նորէն Աստուած քու հանդէպդ ողորմած է։ Ինչպէս տարիներ առաջ այցելեց քեզի իր ողորմութիւնով եւ դուն հիացար իրմով, հիմա դժուարիդ գացեր է, որ իրեն ճանչնալէն, իրեն ծառայելէն վերջ շատ մը բաներու մտեր ես, բայց ես քեզի ըսեմ, որ ինքը նորէն քու հանդէպդ ողորմած է եւ բարի է։ Ատոր համար դարձիր իրեն, դարձիր իրեն։ Ինքը դեռ քեզի կը սիրէ։ Գիտեմ ինքը դէմ է քու մեղքերուդ, բայց ինքը քեզի կը սիրէ։ Դարձիր իրեն։ Բռնէ իր ձեռքը։ Ինքը քեզի քու վախերէդ կ'ազատէ։ Ինքը նոյն Աստուածն է։ Նոյն Աստուածն է։ Ինքը նոյն Աստուածն է։ Եթէ Դաւիթին սաղմոսները կարդաս, կը տեսնես, Դաւիթը ատեններ կը յիշեցնէր ինքն իրեն, որ այն Աստուած, որ ըրաւ ատ հրաշքները, այն Աստուած, որ յաղթեց ատ պատերազմները, ինքը նորէն կրնայ։ Ես ալ այսօր կ'ուզեմ որ քեզի յիշեցնել։ Ինքը քեզի նոյն սիրող Աստուածն է։ Քեզի նոյն սիրող Աստուածն է։ Ինչքան բարի է մեր Աստուած, ես կը զգամ որ ինչպէս ասանկ աչքերուդ կ'ուզէ կոր նայել Աստուած եւ այս խօսքերը ըսել։ Մարդիկ կան մինակ կը զգան կոր։ Լսէ ինծի։ Մինակ չես։ Մինակ չես։ Աստուած քեզի հետ է, բռնուիր իրմէ, ապաւինիր իրեն։ Մինակ չես, Աստուած քեզի հետ է։ Այդ ընթացքին մէջ մինակ չես։ Որովհետեւ Աստուած քու կողմն է, ոչ թէ քեզի հակառակ։ Կը հաւատաք չէ, չեմ գիտեր կոր որու համար կը խօսիմ կոր, ինչի համար կը խօսիմ կոր, բայց Աստծոյ Հոգին, նոյնիսկ ներկայութիւնը կը զգամ կոր իրեն շատ խօսած խօսքերուս մէջ, քու կեանքիդ համար։ Կրնայ ըլլալ մէկ բառը քեզի է, չեմ գիտեր, բայց քեզի բան մը կայ։ Պատահական չէ որ կը դիտես կոր։ Եւ գիտէք, միշտ կը պատրաստուիմ առաջ որ ծառայեմ, կ'ըսեմ՝ «Տէր, դուն ի՞նչ ունիս ըսելիք», որովհետեւ գիտես, ես եթէ ելլեմ աղուոր խօսքեր փորձեմ խօսիլ, շատ ամէն մարդ կրնայ աղուոր խօսքեր խօսիլ, բայց այսօր պէտք է Աստծոյ խօսքին մէջ ըլլայ կեանք եւ զօրութիւն, եւ ես ատոր համար գիտեմ, եւ որ ես պատրաստեմ, ես աղուոր խօսքեր խօսելու, գիտեմ որ ատիկա կրնայ ականջներուն հաճելի ըլլայ, բայց կեանքեր չի փոխեր, բայց Աստծոյ երեսը կը փնտռեմ ըսելով՝ «Տէր, դուն ի՞նչ ունիս ըսելիք, դուն ի՞նչ ըսելիք ունիս»։ Եւ գիտես, ներսէս լսեցի ձայն, որ Սաղմոս 112-ն էր, 112, 7-րդ խօսք, գիտես, շատ արագ էր, եւ որ կ'աղօթէի կոր, «Տէր, ի՞նչ ըսելիք ունիս, ինչո՞վ ծառայեմ, ի՞նչ խօսքով ծառայեմ»։ Աս խօսքը լսեցի. «Անիկա գէշ լուրէն չի վախնար։ Անիկա գէշ լուրէն չի վախնար»։ Եւ սկսաւ ներսս խառնուիլ ասանկ գէշ լուրեր, գէշ լուրեր, գէշ լուրերէն վախեր, գէշ լուրերէն վախեր։ Եւ սկսայ կարդալ, եւ գիտէք, եւ որ աս գլուխը կը սերտէք, Սաղմոս 112-ն, կը խօսի, նախ երանութիւն կու տայ ատ մարդուն, որ Աստուծմէ կը վախնայ։ Եւ կը խօսի ատ մարդու մասին, որ ինքը Աստուծմէ կը վախնայ, բարի է, ողորմած է, արդար է, բայց եւ որ կը նայիս, կեդրոնացուած է Աստուծմէ վախցող մարդուն վրայ, եւ նայիր Աստուծոյ խօսքը ինչ կ'ըսէ, Աստուծմէ վախցող մարդը, անիկա գէշ լուրէն չի վախնար։ Անոր սիրտը հաստատ է ու Տիրոջը կը յուսայ։ Գիտես, վախին մէջ հաստատակամութիւն չի կայ։ Նայ ինչ գրուեր է, անոր սիրտը հաստատ է, իսկ երբ որ մարդը վախի մէջ է, իր սիրտը հաստատ չի կրնար ըլլալ։ Հակառակը, իր սիրտը տակնուվրայ վիճակի մէջ կ'ըլլայ։ Ինչպէս ալիքը զօրաւոր, անհաստատ է, չէ՞, ատոր վրայ դուն չես կրնար կենալ։ Նոյնպէս, վախի մէջ բնակուող սիրտը ինքը հաստատ չի կրնար ըլլալ, բայց Աստուածաշունչը կ'ըսէ, նայիր, կ'ըսէ, հաստատ սիրտը, ներողութիւն, չար լուրէն չի վախնար, որովհետեւ Տիրոջմէ կը վախնայ, ատոր համար իր սիրտը հաստատ է։ Քանի որ ինքը Տիրոջ կը յուսայ, ինքը իր Տիրոջմէ կը վախնայ, իր Տիրոջ կը յուսայ, ատոր համար իր սիրտը հաստատ է։ Իսկ վախի մէջ եղող սիրտը ինքը հաստատ չի կրնար ըլլալ։ Բայց ես այսօր ինչ որ մէկուն բան մը կ'ըսեմ կոր, ինչ որ մէկուն, որ գէշ լուրեր, գէշ լուրեր, գէշ լուրերէ վախի մէջ եղող մարդիկ, աս խօսքը քեզի է։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, այդ մարդը, որ Տիրոջը կը յուսայ եւ Տիրոջմէ կը վախնայ, ինքը գէշ լուրէն չի վախնար, քանի որ իր սիրտը հաստատ է եւ ինքը իր Տիրոջը կը յուսայ։ Ատոր համար, սիրելիս, ես այսօր կ'ուզեմ որ աս խօսքով ծառայել քեզի, որ քու կեանքիդ մէջ կայ ազատագրում, կայ ազատագրում, եւ ես քեզի կ'ուզեմ որ ըսել, որ, գիտես, փոխարինէ վախերդ Տիրոջ վախով։ Փոխարինէ վախերդ Տիրոջ վախով։ Եւ գիտէք, երբ որ մենք կը խօսինք աստուածապաշտութեան մասին, երբ որ մենք կը խօսինք աղօթքի մասին, երբ որ մենք կը խօսինք Աստուծոյ խօսքով լեցուելու մասին, մէկ խօսքով աստուածապաշտութեան մասին, ծառայութեան մասին, եւ գիտէք, որ այդ ամէնը կրօնական ինչ որ բան չէ, որովհետեւ մենք որքան Աստուծոյ մօտենանք, որքան աղօթքի մէջ ըլլանք, ծոմերու մէջ ըլլանք, խօսքի մէջ ըլլանք, ծառայութեան մէջ ըլլանք, մեր վախը Աստուծոյ հանդէպ կը մեծնայ, այո, երկիւղը, ոչ թէ սարսափ վախ է, այլ երկիւղը։ Եւ գիտես, դուն երբ որ երկիւղով կը լեցուիս, հոնտեղ ինչ որ բաներ կը սկսի ըլլալ։ Ես քեզի կ'ըսեմ, այդ ժամանակ երբ որ դուն երկիւղով կը լեցուիս, պտուղներուն նայիր, այդ ժամանակ երբ որ դուն երկիւղդ կը կորսնցնես, պտուղին նայիր։ Աստուծոյ երկիւղը կորսնցնող մարդը ինքը չարութիւն կ'ընէ։ Բայց Աստուծոյ երկիւղով լեցուն մարդը ինքը չարութիւնէն կը փախի։ Բայց միայն ատի չէ, գիտես, Աստուծոյ երկիւղով լեցուած մարդը ինքը չար լուրէն չի վախնար։ Եւ ես հոգիիս մէջ կը զգամ, որ մարդիկ կան չար լուրերէն վախի մէջ եղող։ Լսէ ինծի, այսօր Աստուած կ'ուզէ կոր հաստատել քու սիրտդ, ազատելով քեզի վախերէն։ Ատոր համար կ'ուզես կոր գիտնալ ինչպէս հաստատուի քու սիրտդ, Աստուծոյ վախով լեցուիր եւ իրեն յուսա։ Այո, կ'ուզեմ որ երկրորդ անգամ ըսել, իրեն յուսա։ Որովհետեւ այդ վախերը, այդ լուրերու վախերը քեզի շրջապատեր են, չեմ գիտեր ինչպիսի լուրեր են ատոնք, թերեւս քու հեռախօսին զանգ կու գայ կոր եւ դուն վախով լեցուեր ես, թերեւս երկրիդ վիճակը, թերեւս ֆինանսական վիճակը, չեմ գիտեր ընդհանրապէս ինչ լուրերէ վախի մէջ ես, ինչ լուրերէ վախի մէջ ես, այսօր Տէրը քեզի իր խօսքով կ'ըսէ կոր, ինքը կ'ուզէ կոր ազատել քեզի այդ վախերէն, եւ ատոր համար քեզի իր խօսքով գաղտնիք կը յայտնէ կոր, որ Տէրը կ'ուզէ կոր ազատել քեզի վախերէն եւ հաստատ պահել քեզի, հաստատ պահել քու սիրտդ ամէն տեսակ վախերէն, ատոր համար Տիրոջ յուսա։ Տիրոջ յուսա։ Եւ ես ասի ինչու ըսի, որովհետեւ չեմ գիտեր ինչ լուրերէ վախի մէջ ես, եւ դուն այդ ամէն ինչի լուծումին համար չեմ գիտեր ինչեր կ'ընես կոր, բայց քեզի ըսեմ, ունայն է, ունայն է, եւ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, անիծեալ է այն մարդը, որ մարդու կը յուսայ, եւ ունայն է այն ամէնը, որ Աստուծմէ զատ մենք կրնանք յուսալ, որովհետեւ միայն Աստուծոյ յուսացողն է, որ ամօթով չի մնար, եւ միայն Աստուծոյ յուսացողն է, որ իր սիրտը հաստատ կը մնայ, միայն Աստուծոյ յուսացողն է, եւ միայն Աստուծմէ վախցողն է, որ իր սիրտը հաստատ կը մնայ եւ ինքը ազատ կ'ըլլայ ամէն տեսակ վախերէն, հակառակ անոր, որ վախերը կ'ուզեն կոր քեզի շրջապատել, եւ քեզի ըսեմ, այն ամէն վախերը, որ կ'ուզեն կոր քեզի շրջապատել, գիտես, իրենք նպատակ ունին, իրենք կ'ուզեն կոր ոչնչացնել քու օրը, ոչնչացնել քու կեանքը, ոչնչացնել, հեռացնել քու ուրախութիւնը, բերել տրտմութիւն, սուգ, եւ այդ վախերը ունին նպատակ, միայն այսօրուայ չէ, եւ վաղուայ եւ միւս օրուայ, որովհետեւ թշնամին կ'ուզէ կոր կործանել, որովհետեւ ինքը գող է, ինքը սպաննող է եւ ինքը կործանող է։ Ինքը սուտերու հայրն է եւ ինքը կ'ուզէ կոր կործանել քու կեանքդ վախերով, բայց այսօր Աստուծոյ խօսքը եւ Աստուծմէ եկած օծութիւնը կ'ուզէ կոր քանդել այդ ամէնը եւ քեզի ազատել վախերէն, ատոր համար քեզի աչքերուդ նայելով կ'ուզեմ կոր ըսել, Տիրոջը յուսա, Տիրոջմէ վախցիր, քան թէ ապաւինիս եւ յուսաս ուրիշ բաներու, Տիրոջը յուսա, վերադարձիր այն տեղը, ուր որ Տիրոջը դուն կը յուսաս, եւ սենեակիդ մէջ կ'ըսէիր ժամանակին, «Տէրը իմ հովիւս է, ես բանի մը կարօտութիւն պիտի չի ունենամ», բայց այսօր այդ խօսքերը պաղեր են եւ գացեր ես, կը յուսաս կոր ինչ որ ուրիշ բաներու, կը յուսաս կոր մարդոց, կը փորձես կոր ելք փնտռել ուրիշ տեղերէն, բայց այսօր Աստուած քեզի կ'ըսէ կոր վերադարձիր ինծի եւ ինծի յուսա եւ ինծմէ վախցիր, եւ ես հաստատ պիտի պահեմ քու սիրտդ, եւ այդ ամէն վախերէն պիտի ազատեմ քեզի, հակառակ անոր, որ շրջապատէ քեզի իրավիճակները, դուն պիտի ազատ ըլլաս վախերէն եւ Տիրոջը պիտի յուսաս, եւ ի վերջոյ քեզի բան մը ըսեմ, ամօթով պիտի չի մնաս։ Ամօթով պիտի չի մնաս։ Կը խնդրեմ ականջներդ բաց, կը խնդրեմ ականջներդ բաց, ասի քու օրդ է, ասի քու օրդ է։ Ինչի՞ օրդ է։ Ազատուելու օրդ է։ Քու կեանքդ ասանկ պիտի չի շարունակուի։ Աստուած չուզեր կոր քու կեանքդ ասանկ շարունակուի։ Աստուած կ'ուզէ կոր ազատ արձակել քեզի վախերէն։ Դու մի կարծեր ասանկ պիտի շարունակուի քու կեանքդ։ Յիսուսի անունով ես մարգարէական կը խօսիմ քու կեանքիդ վրայ։ Քու կեանքդ ասանկ պիտի չի շարունակուի վախերով լեցուած։ Քու կեանքդ պիտի չի շարունակուի ասանկ վախերով լեցուած։ Քու կեանքդ պիտի ըլլայ ազատ ամէն վախերէն եւ մանաւանդ կը շեշտեմ, որ ազատ ամէն վախերէն, գէշ լուրերու վախերէն։ Քու կեանքդ ասանկ պիտի չի շարունակուի վախերով լեցուած, մանաւանդ գէշ լուրերու հանդէպ վախերէն պիտի ազատ ըլլաս դուն Յիսուսի անունով։ Ատոր համար լեցուիր Աստուծոյ վախով եւ Տիրոջը յուսա։ Աստուած քեզի շատ կը սիրէ։ Աչքերուդ նայելով կ'ուզեմ որ քեզի ըսել, կը զգամ որ գիտես ինչ, Աստուած կ'ուզէ որ գրկել քեզի։ Բայց այսօր արգելքներ կայ, արգելքներ կայ Աստուծոյ առջեւ, որ ինքը գրկէ քեզի, որովհետեւ դուն սկսեր ես ուրիշ բաներու յուսալ, դուն սկսեր ես ուրիշ բաներու ապաւինիլ, դուն սկսեր ես ելք փնտռել ուրիշ տեղեր, լսէ ինծի, դարձիր Տիրոջդ, որուն ապաւիներ էիր, եւ ապաւինիր այսօր նոյնպէս Յիսուսի անունով։ Այս մարգարէական խօսքը, այս օծութիւնը ունի զօրութիւն, լսէ ինծի, այս օծութիւնը ունի զօրութիւն կոտրելու, կոտրելու ամէն, ամէն բեռնաւորուածութիւն, ամէն բեռնաւորուածութիւն, կոտրելու ամէն ծանրաբեռնուածութիւն, հեռացնելու Յիսուսի անունով, կոտրելու ամէն լուծ, խայտառակելու ամէն թշնամիի ծրագիր, ազատ արձակելու քեզի ամէն վախի ոգիէ, որ քեզի ստրուկ դարձուցեր է գէշ լուրերու։ Հաւատա, ընդունիր ասի։ Այս խօսքով եղիր ազատ, ես կ'ըսեմ Յիսուսի զօրաւոր անունով։ Այս օծութիւնով թող ամէն լուծ կտրուի վրայէդ Յիսուսի անունով։ 3 տարի, 5 տարի, 6 ամիս, 1 ամիս, թուականը չեմ գիտեր, թող քանդուած ըլլայ Յիսուսի անունով։ Եղիր ազատ ամէն վախերէն, ընդունիր Յիսուսի անունով։ Թող ամէն վախի հոգի քեզի ազատ արձակէ Յիսուսի անունով։ Հիմա ազատ արձակէ քեզի, աչքերդ գոցէ, ընդունիր այս աղօթքս։ Ամէն վախի հոգի քեզի ազատ արձակէ։ Ես կը հրամայեմ Տիրոջ տուած իշխանութիւնով ամէն վախի հոգի, ամէն վախի հոգի Յիսուսի անունով ազատ արձակէ իմ եղբայրներս եւ քոյրերս, հիմա որ կը լսեն կոր ինծի։ Թող գայ Տիրոջ օծութիւնը եւ զօրութիւնը եւ քանդուի ամէն լուծ։ Հիմա Յիսուսի անունով կը խօսիմ կեանք եւ ազատագրում եւ բժշկութիւն։ Հալելույա Տէր, հալելույա Տէր, փառք քեզ Տէր։ Փառք քեզ Տէր, փառք քեզ Տէր, ինչ բարի ես։ Շնորհակալ եմ Տէր, ինչ բարի ես, ինչ ողորմած ես։ Դուն կը տեսնես, դուն կը լսես, լսէ ինծի, աղօթքներ ըրեր ես, աղօթքներ ըրեր ես ծունկիդ վրայ լալով, մտածելով որ Աստուած չի լսեր կոր, բան մը չի փոխուիր կոր։ Լսէ ինծի, Աստուած լսեր է քու աղօթքներդ։ Լսէ ինծի, Աստուած լսեր է քու աղօթքներդ։ Իմ Աստուած, ինչ բարի ես։ Իմ Աստուած, ինչ ողորմած ես։ Իմ Աստուած, ինչ մեծ ես։ Օ, հալելույա։ Հալելույա։ Ես կ'աղօթեմ, որ Տիրոջ ներկայութիւնը գայ այնտեղ, ուր որ դուն կաս հիմա։ Օ Տէր, փառք քեզ, քերելե բոշա քաթայա։ Տիրոջ ներկայութիւնը գայ, Տիրոջ ներկայութիւնը գայ։ Տիրոջ ներկայութիւնը գայ։ Եւ ամէն վախէ ազատ արձակէ քեզի Յիսուսի անունով։ Փառք, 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 փառք քեզ Տէր, փառք քեզ Տէր։ Փառք քեզ Տէր, փառք քեզ Տէր։ Ինո շաքաթե ելեբո շաքաթայա։ Հալելույա։ Հալելույա։ Աստուած քեզի կը սիրէ, լսէ ինծի։ Լքուած չես։ Յիսուսը քու փոխարէն մերժուեցաւ, որ դուն ընդունուած ըլլաս այսօր։ Կը բաւէ փնտռես մարդոցմէ ընդունելութիւն։ Քանի եթէ Տիրոջմէ չի գտար, թող ամէն մարդ ընդունելութիւն ցցնէ քեզի, անպայման պակաս տեղ պիտի ունենաս։ Լսէ ինծի, թշնամիին որսը մի ըլլար։ Կը կարծես որ ինչ որ մի քանի հատ մարդ կայ քու կեանքիդ մէջ, եթէ իրենք օքէյ ըլլան հետդ, լաւ ըլլան հետդ, քու կեանքդ լաւ պիտի ըլլայ։ Լսէ ինծի, Արդեօք կուռքերդ դարձեր են ատ մարդիկը, որ կեանքդ տակն ու վրայ եղեր է, որովհետեւ ատ մարդիկը կեանքիդ մէջ չեն, քու ուզածիդ պէս մօտ չեն քեզի։ Արդեօք իրենք քու կուռքերդ են։ Ո՞վ է քու Աստուածդ։ Ես քեզի ըսեմ, դու միայն Տիրոջ մէջ կը գտնես այն հանգիստը եւ ընդունուածութեան զգացումը։ Այո, մարդիկ կարեւոր են մեր կեանքին մէջ, բայց առաջ Աստուած։ Իսկ եթէ այսօր ինչ որ մէկը արդէն կուռք է քեզի համար, ատիկա արդէն Աստուծոյ անհաճելի բան է։ Ընդունիր, սիրելիս, յանդիմանութիւն Աստուծմէ։ Ընդունիր, ասիկա սիրոյ արտայայտութիւն է, ըսեմ քեզի, աչքերուդ նայելով կ'ուզեմ որ ըսել քեզի, երանի գրկէի քեզի։ Ասիկա սէր է, հասկցիր։ Եւ որ միշտ մարդիկ միայն քու ուզած բաներդ կ'ըսեն քեզի, վտանգաւոր է ատ վիճակը։ Արդեօք հոն սէր կա՞յ, ինծի համար կասկած է, որովհետեւ քեզի սիրողը միշտ քեզի հաճելի բաներ պիտի չըսէ քեզի։ Կրնայ ըլլալ աս ըսածներս քեզի հաճելի չէ, կը յանդիմանուիս կոր հիմա։ Լսէ ինծի։ Աստուած կ'ուզէ կոր բժշկել քեզի։ Տէր իմ Աստուած, Տէր իմ Աստուած, ինչ բարի ես։ Հալելույա։ Օ, հալելույա։ Փառք քեզ, Յիսուս։ Փառք քեզ, Տէր։ Հալելույա։ Աստուած բարի է եւ ողորմած, գթած եւ մարդասէր, հալելույա։ Բազմաողորմ։ Հալելույա։ Հալելույա։ Ես գիտեմ որ հիմա դուն որ ինծի կը դիտես կոր, ես գիտեմ որ Տէրը կ'աշխատի կոր քու կեանքիդ մէջ, առիթ տուր, կ'աղաչեմ քեզի, սիրտդ բաց, ներսէս ձայն լսեցի, կ'աղաչեմ, սիրտդ բաց, սիրտդ բաց, սիրտդ բաց, սիրտդ բաց, սիրտդ բաց, թող Տէրը կարենայ գործել քու մէջդ, սիրտդ բաց։ Մի քարացներ սիրտդ։ Քու քար սիրտդ արգելք կրնայ ըլլալ Աստուծոյ առջեւ, մի՛ ըներ։ Կը զգամ որ ինչպէս Տէրը կ'ուզէ կոր քեզի գրկել։ Առիթ տուր իրեն, առիթ տուր։ Հալելույա։ Հալելույա։ Կեանքեր փոխուաւ Յիսուսի անունով։ Կեանքեր փոխուաւ Յիսուսի անունով, ամէն։ Հալելույա։ Օ, լեմա քաթայա։ Օ, շատ, շատ լուրջ ներկայութիւն կայ, շատ։ Փառք քեզ, Տէր։ Աստուած իմ, Աստուած իմ, ինչ բարի ես։ Օ, հալելույա։ Աստուած ամէն ինչ կը տեսնէ եւ գիտէ, ամէն։ Ամէն ինչ կը տեսնէ, ո՞վ ըսաւ դու մինակ ես, ո՞վ ըսաւ։ Ատ ամէն դժուար ժամանակներդ կը տեսնէ ինքը։ Ամէն արցունքներդ կը տեսնէ ինքը։ Հալելույա։ Այո, Տէր։ Այո, Տէր։ Ինքը գիտէ այդ ժամերը, երբ մէկը չի կրնար կոր քեզի հասկնալ եւ դուն ինչ կը զգաս կոր։ Ինքը գիտէ, ինքը գիտէ, նոյնիսկ այդ զգացումներուդ մասին տեղեակ է ինքը։ Վաու, օ, ինչ բարի է իմ Աստուած, մեր Աստուած։ Եւ իր անունը Յիսուս է, այո։ Թագաւորներու թագաւոր եւ տէրերու Տէր Յիսուս։ Հալելույա։ Վաու, քու կեանքդ չի կրնար նոյնը մնալ այսօրուընէ, ըսեմ քեզի։ Որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը ունի զօրութիւն կեանքեր փոխելու։ Ատ կնոջ խօսքին, ատ կնոջ խօսքը միտքս եկաւ։ Շնութիւնով բռնուած էր, բերին իրեն։ Ըսին՝ մեր օրէնքը կ'ըսէ քարկոծենք։ Դուն ի՞նչ կ'ըսես։ Նախ մարդոց ըսաւ, առաջին անմեղը ինքը թող նետէ քարը։ Գրուած է՝ ամչցան բոլորը, գացին։ Գիտես, ամէնուն կողմէն մերժուած կինը ընդունուած զգաց Յիսուսին կողմէն։ Բայց, բայց, Յիսուսին վերջին խօսքերը ասի էր իրեն, եւ ես կ'ուզեմ որ քեզի ալ ըսել. «Գնա, մէկ հատ ալ մեղք մի գործեր։ Գնա, մէկ հատ ալ մեղք մի գործեր»։ Կը ողջունեմ բոլորիդ, սիրելիներ, երկրի ծայրերէն, տարբեր երկիրներէն, բոլոր անոնք, որ կը հետեւին մեր ծառայութեանը, Աստուած օրհնէ ձեզի շատ։ Շատեր կը հարցնեն, ինչպէս ֆինանսներով կրնան աջակցիլ մեր ծառայութեանը։ Սիրելիներ, այն հեռախօսահամարը, որ դուք պիտի տեսնէք վիդեոյի մէջ, կրնաք կապ հաստատել այս հեռախօսահամարին WhatsApp-ի, Viber-ի, Telegram-ի միջոցով, որպէսզի մենք ձեզի առաջնորդենք եւ ըսենք ինչ հնարաւորութիւններ կայ ֆինանսներով աջակցելու դէպի Լիբանան։ Աստուած օրհնէ ձեզի շատ, ձեր ցանած ամէն սերմը կը հռչակեմ, որ Տիրոջ կրկնապատիկ օրհնութիւնը կայ այդ սերմին վրայ։ Ամէն։